di'ak ba alin sira hotu-hotu ne'ebé namkari iha Timor-Leste laran tomak. Porventura fiar katak imi hotu-hotu iha kondisaun ida ne'ebé mak saudavel de'it. Ha'u hanoin alin sira aprende buat barak ona husi manorin sira. Tanba ne'e, porventura mós fiar katak imi hotu-hotu kada ema iha ona matéria ida ne'ebé mak sai nu'udar imi-nia matéria favoritu. Loos ka lae? Tanba ne'e, mai ita bá asiste hamutuk matéria seluk tan liuhusi programa Eskola ba Uma. Aprendizajen do dia. Ohin ita sei aprende sei lee parte dahuluk husi istória foun iha Tetun ho naran Avó Minga nia Matenek. Sei aprende kona-ba sinónimu iha literasia Tetun, no lee no hatán pergunta kona-ba istória O Erro iha literasia Portugés. Sei aprende oinsá kalkula mínimu múltiplu komún iha matemátika. No sei koko densidade husi been oioin iha siénsia naturál. Literasia Tetun. Ita lee hamutuk. Olá, alin sira, loron di'ak ba imi hotu, imi di'ak ka lae? Iha ne'e ha'u sei konta istória kona-ba Avó Minga nia Matenek, ne'ebé hakerek-na'in husi Milena da Silva. Iha istória ne'e iha parte rua, no ohin loron ita sei konta istória kona-ba parte ida nian. Entaun mai ita hahú. Iha domingu ida, Avó Minga mai vizita Tito no Júlia. Labarik na'in-rua ne'e kontente tebes hodi simu sira-nia avó. Sira husu avó atu konta istória. Avó Minga husu, "Istória kona-ba saida?" Tito hatán, "Kona-ba animál sira." Nia tula nia ulun iha Avó Minga nia hitin. Avó Minga konta, "Istória ne'e akontese uluk, uluk liu ne'ebá. Iha lekirauk na'in-rua ne'ebé sempre istória malu no la moris iha pás nia laran. Entaun, saida mak akontese ho lekirauk na'in-rua ne'e?" Tito hateke ba nia avó ho entuziazmu boot tebes. Avó Minga kontinua, "Iha lekirauk maun-alin na'in-rua, ida boot, isin-boot no baruk-teen tebes. Ninia alin, nia hahalok la hanesan ho nia maun. Lekirauk ida ki'ik ne'e badinas no laran-di'ak tebes. Haree katak nia alin nunka dehan lae ba saida de'it mak nia maun husu ka dehan. Entaun, lekirauk ida boot gosta manda no haruka nia alin bá-mai. Loron ba loron, lekirauk ida boot nunka muda an. Nia han toba de'it. Lekirauk ida boot ne'e sai bokur tebes no labele muda nia an. Iha ne'e problema mosu beibeik katak lekirauk ida boot hakarak han hahán barak. Nia sempre haruka nia alin buka hahán iha fatin dook. Bainhira nia alin la lori hahán ne'ebé nia gosta, lekirauk ida boot baku lekirauk ida ki'ik ne'e, no dala ruma bandu nia alin atu han hamutuk ho nia. Iha tempu ida, bailoron naruk tebes. Hahán barak ne'ebé lekirauk boot gosta han la iha hotu. Iha sira-nia uma, iha de'it batar maran folin rua no hudi sasuit ida. Lekirauk boot dehan ba nia alin, "Ha'u hakarak han ai-dila tasak." Nia alin hatán, "Ai-dila agora la iha." Nia maun dehan fali, "Ha'u bele horon ai-dila tasak ne'e husi dook." Nune'e, lekirauk boot haruka nia alin bá kedas buka ai-dila tasak. Tanba nia ta'uk, lekirauk ki'ik tuir de'it nia maun nia hakarak. Nia bá dook tebes. Tama ba ema nia kintál laran, husi dook, nia haree iha ai-dila fuan barak mak tabele hela iha ai-dila nia hun. Ai-dila balu ne'e tasak no nia morin halo nia hamlaha. Nia sa'e ai-dila hun ida no haree iha ai-dila fuan ida ne'ebé nakfera. Nune'e, nia lolo nia liman no han ai-dila fuan ne'e. Lakleur, nia mós sente bosu no hakarak foti ai-dila tasak atu fó ba nia maun. Lekirauk ki'ik la sente katak iha ai-dila hun nia okos, to'os-na'in hein hela nia ho ai boot ida iha nia liman. Teki-teki, lekirauk ki'ik haree to'os-na'in. Ho pániku, lekirauk ki'ik mós haksoit sai husi ai-dila nia hun. Foti ai-dila restu ne'ebé nia seidauk han, no halai ba ninia uma. To'o iha nia uma, nia fó ai-dila restu ne'e ba nia maun. Ninia maun hirus, tanba nia hakarak han ai-dila fuan ne'ebé tasak no tomak hela. Maibé, tanba nia hamlaha loos ona, nia mós han daudaun. Lekirauk boot husu ba nia alin, Ha'u haree ó hanesan ta'uk buat ruma, nia alin la hatán. Derrepente, sira sente hanesan iha buat ruma mak doko sira-nia uma. Lekirauk ki'ik husi dook haree katak to'os-na'in ne'ebé ohin duni nia hamriik la dook husi sira na'in-rua. Lekirauk ki'ik haksoit no halai sai husi nia uma. Lekirauk ida boot ho isin bokur labele muda an. La kleur de'it, to'os-na'in kaer tiha ona nia. Lekirauk boot hakilar ba nia alin hodi husu ajuda. "Ajuda ha'u! Alin! Ajuda ha'u!" Lekirauk ki'ik labele halo buat ida. Nia tenke halai sai no buka ai-hun ida aas tebes, hodi nune'e bele proteje ninia an husi to'os-na'in ne'ebé hirus. Avó Minga hatutan, Tito no Júlia, istória ne'e remata tiha ona. Júlia husu, "Maibé lekirauk ki'ik sei mai ajuda nia maun ka lae?" Tito hatán, "Ha'u mós hakarak hatene, avó. Ami hakarak rona tan istória nia rohan." Avó Minga hatán, "Istória ne'e remata hanesan ne'e. Imi sei presiza hanoin oinsá lekirauk rua ne'e bele rezolve problema atu iha dame iha família nia laran. Tempu seluk, ha'u sei husu imi-nia ideia kona-ba asuntu ida-ne'e." Entaun alin sira, istória Avó Minga nia Matenek parte dahuluk remata ona. Ita sei rona istória nia rohan iha epizódiu tuirmai. Adeus! Ida, tansá alin hanoin Avó Minga konta istória ida-ne'e ba Tito no Júlia? Rua, lisaun saida mak ita bele hetan husi istória ne'e? Tolu, istória ne'ebé Avó Minga konta bele klasifika nu'udar tipu testu saida? Tansá? Tempu Gramátika. Boa tarde ba alin sira, no benvindu fali ba Gramátika Tetun, ho ha'u Tita, ne'ebé sempre haksolok atu hamutuk ho alin sira. Hein katak horikalan alin sira halo servisu ba uma la ho problema. Agora, hatene regra asentuasaun ona, loos ka lae alin sira? Nune'e ha'u fiar katak alin sira sei bele hakerek ho furak liután. Alin sira, buat ne'ebé importante tebes maka atu aprende lee ho lalais. Komprende buat ne'ebé lee no hakerek hodi komunika ita-nia ideia sira ho kabeer no momoos. Tan ne'e ita aprende kona-ba tópiku barak iha Gramátika Tetun, hodi ajuda alin sira atu hakerek ho di'ak. Ita aprende ona kona-ba tipu testu sira, kona-ba liafuan dobradu, liafuan kompostu, no mós afiksu sira. Agora, ita sei aprende kona-ba sinónimu sira. Se ha'u hakerek testu ida hanesan ne'e. Loron ida, estudante sira dehan atu la'o iha foho furak. Sira dehan sira haree barak furak. Sira dehan sira haree manu furak. No mós dehan katak sira haree animál no ai-horis furak. Saida mak alin sira nota husi testu ida-ne'e? Katak uza liafuan furak dala haat, no mós dehan dala haat. Ne'e la'ós sala, hakerek hanesan ne'e korretu. Maibé, lee testu ida-ne'e hanesan la kona liu ita-nia fuan. Ka lori ita atu la gosta liu lee tanba repete liafuan beibeik. Loos ka lae alin sira? Nune'e atu la repete beibeik, atu ita-nia hakerek sai interesante liután, ita bele uza buat ida naran sinónimu. Sinónimu mak liafuan rua ne'ebé hanesan ka kuaze hanesan. Ita uza liafuan sinónimu sira atu hariku ita-nia hakerek ka ita-nia istória. Ezemplu balun sinónimu komún mak sinónimu husi estudante, alunu ka norin. Sinónimu hahalok mak asaun. Sinónimu dehan mak hatete. No sinónimu furak mak kapás, di'ak, bonitu. Nune'e se hanoin kona-ba uza sinónimu, ita bele muda ita-nia testu ne'e oinsá alin sira? Karik bele hanesan ne'e. Loron ida estudante sira dehan katak atu la'o iha ai-laran. Sira hatete katak hakarak haree buat balu furak. Alunu sira-ne'e relata katak sira haree manu mesak jeitu de'it. no mós animál no ai-horis kapás. Alin sira, rona diferensa ka lae? Ha'u sente hakerek daruak ne'e kapás liu duké dahuluk, tanba uza liafuan oioin. Hanesan ne'e sai espresivu liu no bele provoka ita-nia imajinasaun. Nune'e alin sira, keta haluha katak, bainhira hakerek kona-ba ema ruma ne'ebé kontente, nia mós bele haksolok ka to'o laran nakali. No se hakerek kona-ba triste, bele mós kona-ba laran susar ka laran kraik, ka neon sala. Rona hanesan ne'e ita sente ita-nia lian Tetun riku la halimar, loos ka lae alin sira? Nune'e ita bele tau ita-nia liafuan foun iha ita-nia banku liafuan ba ohin loron. Sinónimu. Ninia liafuan mós hanesan iha lian portugés, maibé hakerek la hanesan. Sinónimu. Ba servisu ba uma, halo favór haree liafuan sira-ne'e, no buka sinónimu ba ida-idak. Hafoin hakerek testu ida, hodi uza pelumenus sinónimu lima. Bele uza sinónimu ne'ebé ita haree ona, ka ita bele hanoin kona-ba seluk. Asidente, la'o ba oin, ajuda, hola, di'ak, kolega, no simu. Parabéns alin sira, servisu ohin loron kapás loos. Ha'u fiar katak alin sira-nia manorin sei laran haksolok liu bainhira lee alin sira-nia testu. Keta haluha, fase liman beibeik ho sabaun, hakmatek iha uma, no halo servisu ba uma. Até aban alin sira. Adeus. Tempu Gramátika. Olá! Estou aqui outra vez para contar-vos uma história. Já antes disso, queria perguntar: estão todos bem? Espero que estejam bem. Então, o texto que vou ler agora, intitulado O Erro, e a autora deste texto é a Ata Sagra. Então, vamos ouvir o texto. A escola é um lugar onde aprendemos a contar, a ler e não só. Quando era pequenina, os meus dias começavam sempre da mesma forma. Levantava-me, ia aquecer a água, tomava o meu banho, vestia-me, rezava, comia alguma coisa e ia para a escola. Quando chegava à escola, sentava-me na minha mesa e escutava com atenção o que o professor tinha para ensinar. Certo dia, durante a aula de matemática, o professor decidiu escrever a tabuada no quadro. 5 vezes 1 igual a 5, 5 vezes 2 igual a 7, 5 vezes 3 igual a 15, 5 vezes 4 igual a 20, 5 vezes 5 igual a 25, 5 vezes 6 igual a 30, 5 vezes 7 igual a 35, 5 vezes 8 igual a 40, 5 vezes 9 igual a 45 e 5 vezes 10 igual a 50. Enquanto escrevia, ouvia murmurinhos e risotas vindo por detrás de suas costas. Quando acabou de escrever, virou-se e perguntou: "Qual a razão pela qual estão com cara de gozo?" Um dos seus alunos, meu colega mais traquinas, respondeu: "Então, não viu o que é que escreveu? Estamos a rir-nos de si, pois 5 vezes 2 não são 7, mas sim 10." "Ah!" exclamou o professor. "De 10 informações que escrevi no quadro, apenas uma não estava correta. As outras nove não tinham nada de errado", disse barafustando. "Eu sei que errei. Eu sei que 5 vezes 2 são 10. Isto foi apenas para vos testar." Infelizmente, o que que eu temia aconteceu. Vocês atacaram-me por um simples e pequeno erro meu, mas não valorizaram positivamente o resto que eu fiz corretamente. À medida que ouviam as palavras do professor, todos os meus colegas se sentiram envergonhados. Pois, na realidade, devemos dar mais valor às coisas certas e positivas do que aos pequenos erros que todos nós damos. Bom, gostaram desta história? Espero que tenham gostado desta história. Adeus e até já! Olá, meninos e meninas! Aqui estou eu outra vez! Hoje vamos praticar a nossa pronúncia. Ouçam primeiro e repitam a seguir. Estrangeiro. Examinar. Berinjela. Vamos repetir? Estrangeiro. Examinar. Berinjela. Conseguiram? Boa! Bom trabalho! Agora vamos repetir as palavras, mas de maneira mais rápida. Conseguem? Vamos a isto. Estrangeiro, examinar, berinjela. Uau, boa, que rapidez! Como trabalho de casa, vão praticar as palavras taça, joelho, palha. Oh, a nossa hora chegou ao fim. Adeus, até amanhã. Matemátika. Boa tarde, alin sira. No benvindu fali ba tempu matemátika ba klase haat to'o neen. Hamutuk ho ha'u, Carmen. Iha programa uluk ho maun Daniel, ita aprende kona-ba másimu divizór komún. Ohin, ita sei aprende kona-ba buat ruma ne'ebé iha família hanesan, maibé la'ós hanesan. Tópiku ida-ne'e naran mínimu múltiplu komún. Nune'e, saida mak mínimu múltiplu komún? Primeiru, tenke hanoin hetan, saida mak múltiplu? Múltiplu mak númeru ida ne'ebé bele fahe husi númeru seluk la ho restante. Nune'e, númeru ualu mak múltiplu husi númeru sira hotu ne'ebé sai ninia divizór sira, ne'ebé mak ida, rua, haat, no ualu. Múltiplu mínimu komún mak múltiplu ki'ik liu ne'ebé númeru rua ka liu mak iha komún. Númeru ne'e labele mamuk, númeru negativu, ka númeru desimál. Atu kalkula mínimu múltiplu komún husi númeru rua, ita primeiru tenke lista múltiplu sira ba númeru ida-idak no buka númeru ki'ik liu. Alin sira, ita haree ezemplu ida lai. Ida ne'ebé mak mínimu múltiplu komún entre tolu no neen? Atu hetan ninia resposta, dahuluk ita hahú ho númeru tolu. Ita tenke lista múltiplu sira balu ba tolu. Tolu múltiplu ida, rezultadu tolu. Tolu múltiplu rua, rezultadu neen. Tolu múltiplu tolu, rezultadu sia. Tolu múltiplu haat, rezultadu 12. Tolu múltiplu lima, rezultadu 15, no seluk tan. Ita espera katak ita lalika liu 15, maibé se karik presiza duni, ita bele kontinua depois. Agora, ita-nia númeru seluk mak ida ne'ebé? Loos, neen. Nune'e, ita halo hanesan ba númeru neen. Neen múltiplu ida, rezultadu neen. Neen múltiplu rua, rezultadu 12. Neen múltiplu tolu, rezultadu 18. Neen múltiplu haat, rezultadu 24. Agora alin sira, imi haree númeru balun ne'ebé hanesan entre númeru sira ne'ebé múltiplu husi tolu no númeru sira ne'ebé múltiplu husi neen? Loos, neen no 12. Husi sira ida ne'ebé mak ki'ik liu? Loos, neen. Nune'e, mínimu múltiplu komún entre númeru tolu no númeru neen mak neen. Tuir loloos, ida-ne'e fasil atu hatene, tanba neen mós múltiplu husi tolu. Komprende ona? Uitoan de'it karik, nune'e ita koko dala ida tan. Se ita haree númeru tolu no númeru lima, saida mak sira-nia mínimu múltiplu komún? Kalkula múltiplu sira husi tolu, ne'ebé ita foin halo, nune'e: tolu múltiplu ida, rezultadu tolu, tolu múltiplu rua, rezultadu neen, tolu múltiplu tolu, rezultadu sia, tolu múltiplu haat, rezultadu 12, tolu múltiplu lima, rezultadu 15, tolu múltiplu neen, rezultadu 18, no seluk tan. Agora, ho lima, kalkula múltiplu sira husi lima nune'e: lima múltiplu ida, rezultadu lima, lima múltiplu rua, rezultadu 10, lima múltiplu tolu, rezultadu 15, lima múltiplu haat, rezultadu 20. Agora alin sira haree númeru ne'ebé hanesan entre númeru rua ne'e? Loos, 15. Iha ida ki'ik liu? La iha. Nune'e, mínimu múltiplu komún entre tolu no lima mak 15. Nune'e, mínimu múltiplu komún entre tolu no lima mak 15. Molok taka, ha'u hakarak husu alin sira: tansá ita tenke estuda mínimu múltiplu komún? Bainhira ita sei uza? Alin sira, ita nunka estuda matemátika só atu estuda de'it. Ita estuda atu uza iha ita-nia moris loroloron. Hakarak koko ida tan? Sin. Kada loron 13 nia laran, dadeer-dadeer, biblioteka móvel ba Maria nia suku. Maria gosta loos lee. Maibé, nia só bele vizita biblioteka iha sábadu de'it, tanba iha loron baibain dadeer-saan nia bá eskola. Loron ohin, Maria bá vizita biblioteka. Hahú ohin, loron hira tan mak Maria bá vizita fali biblioteka? Atu hatene, ita tenke kalkula mínimu múltiplu komún. Se biblioteka fila ba Maria nia suku kada loron 13, nune'e 13 mak númeru ida ne'ebé ita tenke kalkula ninia múltiplu sira. No Maria bele vizita biblioteka loron sábadu de'it. Nune'e, iha loron hira iha semana ida? Loos, hitu. Nune'e, ita sei kalkula mínimu múltiplu komún entre 13 no hitu. Mai ita kalkula. Ba 13, 13, 26, 39, 52, 65, 78, 91, 104, no 117. Ba hitu, hitu, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70, 77, 84, 91. Por fim, iha númeru múltiplu ne'ebé hanesan entre 13 no hitu: 91. Nune'e koitadu, Maria labele vizita biblioteka ba loron 91 nia laran, mais ou menus fulan tolu. Di'ak alin sira, ha'u sente ita-nia oras to'o ona. Halo favór bá servisu ba uma, halo pergunta sira tuirmai. Kalkula mínimu múltiplu komún lima, hitu, mínimu múltiplu komún 11, tolu, mínimu múltiplu komún 25, lima, no mínimu múltiplu komún 15, 20. Obrigada barak alin sira, no keta haluha halo servisu ba uma. Até aban! Tempu Siénsia. Loron di'ak alin sira. Ita aprende tiha ona kona-ba saida maka mout, no saida maka namlele, no saida maka densidade. Entaun, ita hatene tiha ona katak saida maka determina atu bele sasán ruma mout ka namlele iha be'e laran. Iha loron hirak liubá, ita diskute tiha ona no halo tiha ona esperimentu katak atu determina sasán ruma bele mout ka namlele iha bee, depende ba sasán ne'e ninia densidade, no mós depende ba bee ninia densidade. Ita koko tan took been seluk. Fui bee sorin ne'e. Ya. Agora, ita uza masin, depois kahur ho bee ida-ne'e. Depois ita kedok to'o been didi'ak. Ya, husik nia nabeen. I depois ita mós bele ko'a tan Aqua mamuk. Sorin ya. Ita iha been tolu, ne'ebé ita bele koko bee ninia densidade, uza ita-nia densímetru. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak, ida-ne'e nivel borraxa ne'e, ou ka nivel densímetru ne'e, hanesan ho nivel bee, ba iha been baibain. I atu bele halo nivel ne'e, ita mós, se bele ita uza borraxa, se labele, borraxa la iha, ita mós bele uza spidol, markadór para atu tau marka iha nivel ne'e. Ezatamente hanesan nivel bee ne'e. Agora ita tau took iha masin ida-ne'e, ya. Ita observa, saida mak mosu, nivel borraxa sa'e liu fali. La hanesan ho nivel bee, maibé nia sa'e liu fali. Entaun, ne'e signifika katak masin been ida-ne'e, ninia densidade ne'e boot liu, tanba ne'e maka densímetru ne'e sa'e. Agora ita tau fali, hasai foti fali took ita-nia densímetru, no koko fali ba mina, depois ita observa hamutuk. Saida mak mosu, ya. Ita haree katak borraxa ne'e ne'e la'ós hanesan nivel mina, no la'ós liu nivel mina, maibé borraxa ne'e tun fali ba laran. Ida-ne'e signifika saida, alin sira? Loos, ida-ne'e signifika katak mina ne'e ninia densidade ne'e ki'ik liu duké ita-nia densímetru ne'e. Tanba ne'e maka ita-nia densímetru ne'e hatudu nivel ne'e ba iha kraik. Entaun, alin sira hatene ona katak ita bele halo densímetru rasik atu bele koko bee ninia densidade. Ita la presiza hein Ministériu Edukasaun atu sosa densímetru ba ita, i no ita bele halo rasik iha ita-nia eskola atu bele koko. Agora, ita atu prova took, tebes ka lae, bee baibain ninia nivel ne'e hanesan. Mai fali been, masin been, nia nivel ne'e sa'e. Katak densidade masin been ida-ne'e boot liu duké been baibain. No, bainhira ita hatama mina, nivel densímetru ne'e tun, signifika katak mina nia densidade ne'e ki'ik liu. Hanesan ita hotu hatene katak bainhira been ka sasán ruma nia densidade ki'ik liu, nia sei namlele, loos ka lae? Ita-nia densímetru hatudu katak mina ne'e nia densidade ki'ik liu duké been rua seluk. Entaun, bainhira ita tau mina ne'e iha been rua sira seluk, tuir imi-nia hanoin saida maka akontese, alin sira? Entaun, ita koko hodi haree. Entaun, hanesan alin sira aprende tiha ona katak been ka sasán ruma, bainhira nia densidade ne'e ki'ik, nia sempre namlele, loos ka lae? Entaun, ita prova took, tanba densidade mina ne'e ki'ik liu duké densidade masin been no been baibain, entaun ita koko hodi haree took. Ita fakar uluk took mina iha Depois ita observa took saida mak mosu. Ita fakar tan oli. Depois observa saida mak mosu. Mina ne'e namlele hela been baibain nia leten. Ita haree nivel bee mak kraik, mina namlele iha leten. Ita mós haree husi masin been ninian, mina namlele iha masin been nia leten. Masin-been mai okos ne'e, mina namlele iha leten. Mina nia densidade ne'e ki'ik liu duké densidade been rua ne'e. Tanba ne'e mak bainhira ita kahur be mina ne'e iha been rua, mina ne'e sempre namlele iha been nia leten. Entaun ha'u hakarak fó servisu ba uma ba alin sira. Servisu ba uma mak tuirmai ne'e. Halo alin sira-nia densímetru rasik, uza materiál sira ne'ebé ke ohin ha'u hatudu, no koko ba been oin barak. Ba been baibain, ba bee manas, ba oli, ba been ho masin-midar, no mós been ho kafé. Koko took imi-nia densímetru ne'e ba been oin lima ne'e, hodi bele identifika diferensa densidade entre been lima ne'e. Entaun, ita-nia esperimentu ba siénsia naturál ba ohin nian mak remata ona. Ha'u espera katak alin sira koko beibeik esperimentu ne'ebé ke ha'u hatudu ba alin sira, no até aban. Alin sira, ba TPC, keta haluha hatán ba pergunta sira ne'ebé foin hato'o durante dixiplina Tetun, Portugés, Matemátika no Siénsia Naturál. Inklui koko ita-nia densímetru ho tipu been oioin. Alin doben sira, obrigadu barak tanba akompaña ona programa Eskola ba Uma edisaun ohin. Alin sira, labele haluha: ida, hakmatek iha uma; rua, ajuda amá ho apá; tolu, estuda ho maun-alin sira; haat, fase liman beibeik ho sabaun; lima, hadomi malu iha uma. Labele haluha, akompaña nafatin programa Eskola ba Uma edisaun tuirmai ho ha'u Ventura Maia. Adeus!